Kuri uyu munsi uri hejuru, igenekerezo rya 18 Ruheshi umwaka wa 2016, ni iteka n'akanyamuneza ntangere ku buserukizi bukuru bw'umugambi CNDD-FDD mu kwakira muri rino koraniro, muri kino kibanza, intumwa z'abagumyabanga, abakenyerarugamba n'imbonerakure zaje ziva mu mihingo itandukanye, n'abandi batumire bahire mwitavye ibikorwa by'iri koraniro kaminuza ridasanzwe rigiye kubera hano Ibuye muri ntara ya Ngozi mu minsi 2, ni ukuvuga uno munsi n'ejo. Mu nkundi rero, ku izina ry'umugambi CNDD-FDD natewe iteka ryo kurongora, ndabaha ikaze mwese, nongere ndabifurize kuroranirwa mu mwanya wose mugiye kumara muri ino ntara nziza ya Ngozi. Nyir'icyubahiro mukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, mukongera mukaba n'umukuru w'inama nkuru y'inararibonye mu mugambi wa CNDD-FDD, banyakubahwa mwese batumire bahiye, iri koraniro ry'uyu munsi ribaye inyuma y'ikiringo c'umwaka wose kirangiye habaye igihuhusi kibi cari kigamije gusambura igihugu cacu na demokarasi, gihereye mu mugambi wa CNDD-FDD n'inzego ziwukomokako. Muri ico gihuhusi cadutwaye abantu n'ibintu, haratunganijwe imigumuko yari igamije gusenyura ubutegetsi ku nguvu biciye muri kudeta yageragejwe n'abansi ba demokarasi ku magenekerezo ya 13 na 14 Rusama umwaka wa 2015, ariko bikabata kuwa amazi. Iyo migumuko ikaba yaturujwe kubera ishaka n'ubukerebutsi bw'inzego z'umutekano zifatikanije n'abandi Barundi bakunda igihugu. Numva bitonkundira ko mvuga ayandi majambo ntabanje gushimira Imana mushobora byose, yo yakingiye Uburundi n'Abarundi n'umugambi wa CNDD-FDD, uno munsi bikaba bihagaze neza. Ntitwokwirengagiza kandi gushimira Abarundi bose bakunda igihugu, duhereye ku nzego z'umutekano no kwivuna abansi, bahagurutse bagatesha injavyi zari zihaye guturira igihugu no gushira Abarundi mu maganya n'amarira, bakaba barateshejwe barata imigambi yabo yose iraburizwamwo. Turongeye kubakeza bimwe bivuye ku mutima. Twagira dushimire kandi abagenzi n'inshuti z'u Burundi, na cane cane ibihugu byo mu karere ka Afurika y'ubuseruko, batigeze baheba igihugu cacu mu kutuba hafi igihe cyose amakungu yagiye arashaka gukandamiza Uburundi, cane cane mu kubufatira ingingo z'akarenganyo, igikenye n'agahotoro, atakindi zigamije canke zari zigamije atari gukamira mu coze abansi bansumirinda n'abasesa nkuyozi. Abo bose twavuze n'abandi tutavuze bazi ko baterereye umuganda utuma igihugu cacu n'umugambi CNDD-FDD bigihagaze uno munsi, biyumvemwo ugushima kwacu.